Merhaba. Oyun sesini kısayım. Merhaba. Bugün mikrofonla video çekeceğim. Ve tabii ki de bir oyun oynayacağım. Ve bu oyun ismi zaten şurada yazıyor. Galiba Japon yapımı bir oyun ya da Çin yapımı, hiç bilmiyorum. Benim arabam bu. Bu işte. Ford Mustang. Mustang diye okunuyor. Ay, ben yorgunum biraz. Biraz şey satın aldım buradan. Dün komik çekim videosu yaptım. Komik montaj videosu. Bakalım o nasıl oldu. Ona da bakacağım. Ben bir tane araba modifiye edeceğim. İkinci araba satın alacağım. Bu videoda modifiye. Şu. Bunu mu yapsam? Peugeot. Yok. Hı hı. Renault Clio galiba. Hı hı. Of, şu araba çok güzel ha. Volkswagen. Böyle yazılıyor galiba. O ne diyor? Bir şey vurdu ama. Hı. Yanlışlıkla bir araba daha aldım. Ya of ya. Her şeysi şurada. Tamam. Şimdi de garaja girelim. Modifiye edilip ben geleyim bir. Arkadaşlar sonunda bitirdim. Bitirdim bunu. Sesim de düzelmeye başladı zaten. Bakın şimdi arabaya bakın, arabaya. Bakın. Olmuş mu? Araba çok güzel oldu. Neyse, bir deneme sürüşü yapalım. Bu arada ben hileli olduğum için böyle HP'sine bakın bu motorun. Mesela taktım. Bakın oyun çöktü. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben hileliyim ve hileli motorlar da var. Ama bunları takarsam araba gitmiyor. Çünkü çok hızlı motor. Şimdi yarışa başlayalım işte. Ay, boğazım. Şunu oynayacağım. Uzun zamandır mikrofonla video çekmiyordum ha. Şimdi iyi geldi. Bu arada mikro da var arabada. Ve şu an tabletimden oynuyor. Ay, boğazım beni öldürüyor ya.
Biraz sağa sola yapalım şöyle. Oha! Herkesin içinden geçtim dedim. Kıl payı. Arabanın bastığı hıza dikkat edin bu arada. Oyun sesi geldi bir anda. Ay. Oy. Tamam biz geri dönelim ya. Ay. Kutu açalım biz. Windy. Bu neymiş? Aa bu geldi. Güzel bir şeye benziyor. Formüle. Buradan ne çıkarsa arabayı öyle tamir edelim. Tamam mı? Tamam. Ne çıktı demin? Sarı bir şey çıktı. Bu çıktı. Yo. Ne çıktı ya? Gören var mı? Şu çıktı ya. Ben %100 eminim. Hatta videoya geri sarıp bakın bu çıkmadı mı? Bu çıktı ya, hatırlıyorum. 2 lastik kabul etmem. Para kabul ederim ama. Yine para çıktı. Hayır. Ha bu jant diye bu lastik tamam. Bizim aldığımız janttı. Ama bu lastik. Ne çıktı? Ne çıktı ya? Ne çıktı? Ha bu çıktı. Bu. Bak ben eminim bu çıktı. Herkes gördü videoda. Herkes görmüştü bu çıktı. Lastik taktım zaten demin. Boya. Ama benim boyam var zaten, boya çıktı. İkili mi çıktı o fren? Fren. Yuh. İkili fren. Tak şunu tak. Tamam. Neyse ben videoyu bitirelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.